Nyob zoo lub sij hawm tshiab rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Sij hawm no ces kuv tus me tub peb caij lus thij tuaj mus ua si puag pem pob zeb tsov pem no na. Peb tuaj mus ua si, caij lus thij mus ua si. Cov me nyuam yaus no ces me nyuam tub no ces taug kev ua si puag pem no yog peev puab na. Pem puag pem pob zeb tsov pem no, pem no ces kuj muaj neeg nyob, nyob raws ntug kev no tuaj rau puag pem no na. Ua vej nyob zoo kuv koj tsis nyob zoo peb peb qaug na. Nyob zoo hov nti na, muab plhus kawg na kuv na. Tuaj mus rau puag pem no na, muaj ob lub tsev nyob nram ntug kev nrad. Ces ho tsis muaj lawm ces ho muaj ib koog nyob rau puag pem no, ob lub liab liab puag pem no na. Ho tim tej no ces yog lawv cov teb ntoo yas xwb. Coj nej nrog kuv mus ua si puag pem pob zeb tsov pem no na. Hnub no ces kuj yog npus nrws hnav ces neeg kuj ua si coob coob hauv zos thiab na. Peb ua koj tsam tsheb tsau ntshai dhau os. Rau ntawm pob zeb tsov no na, lub pob zeb tsov no ces ua zoo nkaus li tus tsov los zaum na. Tsov muaj kiag tsov vaj khaum tuaj kiag rau nram qhov pob zeb yuav kawg rau nram no na. Ces ua kiag tsov vaj khaum loj loj li no rau puag saum no lawm. Tsov vaj khaum no twb yog lawv ob hnub thaum ntawd lawv tuaj nqis cov fais no ces lawv twb muab ntov tas na. Ces ceg tod thiaj tsis muaj thiaj tshuav ceg los rau tom kev tom no xwb yom. Rau no ces cov ceg ces yeej ncau los npog lub pob zeb li no tas li na. Zoo zoo nkauj kawg li. Pem no ces kuj ua, qhov pem no ces thaum ntawd tsob ntoo no nws tsis tau tuaj npog na yom, ces nws tseem me me ces yeej muaj lub qhov ncauj zoo nkaus li lub qhov ncauj li na. Tsis tau, muab tsheb nres ni. Ces ntawm no ces yog muaj ib xyoo twg ces peb yeej tuaj teev ib lwm na, yeej kev nyiaj tuaj teev yuav npua tuaj pauj tej li na. Muab tso kiag lub caij no ces yog caij nplooj ntoo hlav ces tsov vaj khaum no ntsuab xwb xiab no lawm, ho thaum nplooj ntoo zeeg tas mas tshuav cov ceg, ceg tom no tuag no sav. Ho qhov pem no ces yog ua lub qhov ncauj. Nraud me du lug ntawd ne. Saum no ces neeg yeej nce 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 pem nyob du lug no na, neeg yeej nce pem ua si zaum ua si zaum kov xov tooj tej li. Qhov ntawd ces ua kiag lub qhov li ntawd. Tau, tau tub plag thiab. Kuv tus me tub no yuav pes nce na, nce kiag raws cov ceg ntawd pais na. Sab nrad los yeej zoo yam sab pem no thiab. Qhov no ces lawv kuj hais tias yog lub qhov ncauj no yom, tab sis mas kuj tsis paub thiab. Lawv kuj tias yog lub qhov ncauj no ces thaum ntawd yuav muaj ua ib daim pob zeb zoo nkaus tus nplaig tawm los tom no, tab sis mas lawv muab tsoo tas lawm. Ces lawv muab tsoo tag ces lov tas zoo yam daim pob zeb ntawd ces lawv muab tsoo tas na. Kuj tuaj teev tej no rau thiab. Koj nce me, koj me miv aiv. Ces kuv tus me tub nce nyob puag saum no. Ceg tom no twb lawm, cov vaj khaum no ces daum kiag los rau tom plawv kev tom no. Ha? Nce tsis dab tsi nce os. Kis los wb pais wb tsheb kuj nyob. Kuv tus me tub no nce tsis laiv. Me tsis nce lub pob zeb lub lug, kuv tus me tub tsis nce. Kuv tus ib tug tub twb nce nyob puag saum no. Qhov saud ces ua tiaj tiaj na, ua kiag lub taub hau nws tiaj tiaj ntawd. Ua tau ntev ntev xyoo no thaum puag thaum kuv nyuam qhuav los yuav kuv twb thaub. Mas cov ntoo no tsis tau loj mus ni, cov ntoo no tseem me me aiv thiab, cov no tseem me me aiv mas tej no pom kiag du lug. Zoo nkauj. Tau ob xyoos no ces Ntoo loj loj heev na, pheej zoo lub thib pab. Zoo nkaus. Nram qab no ces kuj zoo li no thiab. Ntawm no ces yog kiag nram qab li no, ces nws pob zeb ua kiag no ces tsob vaj khaum tuaj kiag rau saum no ces cov cag ces los khawm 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 lub pob zeb no los nkaug rau hauv av no, tsis paub tias tus cag khoom theb ces nws tuaj rau sab twg tuaj yom. Rau qhov tias thaum pom ces nws yeej zoo no yom, tus vaj khaum no. Tib no ces hav fab hav fab no ces nyob kiag puag pem no. Koj ho koj ho koj ho koj ho koj. Tus nyob puag saum no tiag tiag li no na. Ho koj ho koj. No ces yog txoj kev mus rau puag nram zos, yog li no mus rau puag nrad. Pais, los peb pais. Peb ua si nyob tuaj ncig ib nyuag pliag ces pais hab. Pais kuv nqis los, kuv nqis los kuv. Koj yuav nce mus saud los? Koj puas nce? Ces los kuv pab koj nce. Peb yuav los pais na, ces muaj kiag ib khub hluas nkauj hluas nraug tseem tuaj nyob tom no thiab. Pem no mas deb deb zos mas zoo tuaj nyob kawg na. No ces lawv hlawv khib nyiab rau puag pem no ces kuj ncho pa thiab.